Antisipá e regalonan di mas grandi p'e fin di aña. Kimen bo tin ku kuminsá plania adelantá? Kòrda bon sierto regalo bo por kumpra último momento, pero ora bo ke regalá nan algu fenomenal, e momento pa kuminsá plania ta awo. Tecnologia. Pimp bo auto ku Radio Shack. Radio Shack tin asesorionan úniko pa duna bo auto e mihó pump òf style. Di speakers pa amplifiers i stereo packages ku ta kompletá e paden di bo auto ku kalidat. Un stereo semper ta agradabel pa tin den bo auto, den ora di stress òf den tráfiko. Un bon stereo ku bon muzik ta relahá nos totalmente. Radio Shack tin ekiponan speshal manera amplifiers pa mantené bo speakernan i e zonido di bo auto on the top. Bo por haña un stereo package kompleto ku diferente asesorio i sèt kompleto pa usa den bo outo. Hasi un aktividat super fun na kas manera karaoke ku e micnan aki, fásil pa usa i konfortabel pa wanta na man. Uso di e mic aki ta uno fleksibel ya ku bo por us'el ku waya òf want'el wireless na man. Fásil pa si e muchanan na kas kier siña kanta òf kier uni nan mes na un aktividat familiar, manera e karaoke. Algo ku nunka ta sali for di uso ta e CD playernan. Old fashion pero handig pa esunnan ku ainda ta valorá nan sèt di CDs. Diferente CD players ainda por wòrdu optení na Radio Shack. I si bo buska e regalo perfekto pa duna un ser kerí ku ta gusta teknologia, Radio Shack tin diferente asesorio ku bo por hasi un regalo speshal ku nan. Di CD players pa diferente style di stereo ku diferente ángulo ku por wòrdu poní den diferente spòt di bo kas òf hasta den bo outo. Radio Shack tin un mundo di teknologia di e mas moderno te e mas básiko. Radio Shack ta situá den Nieuwstraat 16. Tecnologia.